Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wasallam. Selamat terutama sekali mari kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, kami limpahkan rahmat dan karunia-Nya kepada kita bersama sehingga pada hari ini masih diberikan kesempatan dan kesehatan kepada kita bersama sehingga kita masih bisa melekatkan kaki, mainkan tangan ke perguruan ini dalam rangka dalam acara nagari, acara anak nagari yang dimeriahkan oleh anak kemerdekaan kita. Selanjutnya salat dan salam kita hadiahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aku dan tuan ini amat serta orang jadi atau pandai gunakan doa sampai rumah dengan mau baru ni yang tahu pada sore kepatang kan anak kemerdekaan itu maduan acara dari Mariam Malah atau kesenian anak nagari. Dia minta untuk pidato adat. Nampak acara aku gak tarik yang pun kesalahan kalau bagi aku pun takanan seketik kan banyak dan lupa baru dan lapik. Jadi kok ada salah khilafat kok ke dalam macam pidato adat tamu adat kok dia kulinan tu ni mama sedo kok ada macam buat tah jawari yo kau tolong memilih cicit dan madu pun dilasuang gua apa papai ibu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Disusun jari dan 10 ditaklukkan kepala 1 mau diminta dari Pak beliau angkunan tua-tua niniak dan mama penguluran bakar rapat tak jadi tahu pandai nyampang ko ado silaf bila paksa sek jogawa suko jorilah di palapiah dari mulut sampai ke hati silaturahim jangan sampai putus. Sungguh pun sayo tagak berdiri bukalah sayo jadi pandai tapi patuah karena tuo menurut kaniniat mama. Ampunlah sayo pada pangurus sayo angkunan tua-tua jadi tahu pandai nan bapucuak sabana mule nan baure sabana tunggang sandi haluan payung panji marawa basah taruh ka imam kati bila malana sarato tuangku nan tahu dihala jo haram nan tahu disah jo bata suluh bendang adat limbago Ulu balang jo ampan limo parik paga dalam nagari satu orang muda capek kaki ringan tangan capek kaki indak panaruang capek tangan indak pamacah aso tarantang dua sudah hati na suci mokono janiah taruh pulau kamundokan duang limpape rumah nan gadang sumara ajuk paranginan acang-acang dalam nagari unduang-unduang ke Madinah payung panji kasarugo ambang puluh alung bunian urang nan duduk ajo sukatan menyurik di atas pintu mengarang di tempat tangan melompek basi tumpu mencancang balandasan sairiang balam jo barabah balam lalu barabah mandi sairiang salam dengan sambah lalu salam kembali uruang sinuri manari-nari di atas pamatang siria kala pinang manari menjalia ale nalah datang tungkek kalah amat dirajo setambah dibalik pakan dosalah tobala abu bana samu diamalkan itu dialami nang kabau lapatui tasinta pulo kutiko masuk alun talampau elok diulang sejarah lamu nasa titia indah ilah nasa bari indah lupu radang marasa pikirai kabana tatang gua ikan gulamu dibilang dia tak dicurai di papa di bangki sita bolamu
Tak kalau masuk dahulu samusim masuk saisua katiko langit pasen tak turun bumi pasen tak naik tanah dari alulai lebar nanti buah gunung Marapi. Nabi Adam, Nabi pertama, Nabi Nuh, Rasul nan katigo nan terjadi di tanah dunia. Taedar rate kurisi batabu intan jo budi. Bauleh jo kai suto banamo ainul banat. Kanunan anak bidodari dalam sarugo tujuan tingke. Kurisi kedudukan Iskandar Zulkarnain anak Aziz alaihissalam anak Adam nan kurang aso hampir puluh. Maka batiuplah angin sedorak dolai berbunyi rabab je ucapi saratu bunyian dalam sarugo. Tando alamat pasuko hati kawilah jo anak rajo ruhum. Izin takadi Allah Ta'ala kayo sungguh dapatlah anak 3 orang. Nan pertama Maharaja Alif nan tinggal di Banua Ruhum. Nan kedua Maharaja Dipang nan tinggal di Banua Tino. Nan bungsu Maharaja Dirajo nan tinggal di Pulau Pajonangko. Pihak di Maharaja Dirajo takana di dalam hati tak kinto dalam kiro-kiro bani lawano maso itu balai di ateh dandang dan sabuah cukup jo urang jadi pandai dek lamu mak dandang balai di ateh lawi baharullah tampaklah api nan tak hijau-hijau di suatu gunung maso itu. Di Gunung Marapi kanamo puncak Langgapuri di sitan sirangka nan badangkang buayo putih dagu di buki patah batiko kanamo buki siguntang-guntang di mati tiap palito di bandia telong nan batali di masa ini kita iyo di puncak Gunung Marapi. Basen tak turun ke bawah taruh kalang bundi nan baselo di sinan bulu batarata macancang jo malate sabalun bakorong jo bakam puang masuk badeta di taupi lamu alam baputa urang batambah banyak juho kamanakan batambah kabar dibuat adat sekarang undang disusun tangkai cie-cie dibuat sawah setampang banih makanan orang di luha bertamu luha 50 bertamu luha tanah data kedua luha agam ketiga luha 50 Tarik pulau Karantau jo pasisir alam Surambi Sungai Pagu nan sadiri Gunung Marapi Saidaran Sago jo Singgalang seputaran Talang jo Kurinci Tarik pulau Kasirangka nan Badabu ombak nan Badabu dari pulau kasih pisauan nyui durian di Takuak Rajo tarilah pulau Bakabang Kalam Surambi Sungai Pagu indak lupa pulau Kadusana Dito nan Balino iyo Kakuo jo Bangkinang Salo jo Ayatiri ko di Kambang Salebalam ko di Balun Sabalun Kuku Satantang Kampo sa itu dulu ko umpan Sibirang Manarajo ko ado kilaf jo kilaf Pak Sase jo Gawas ko jo Riba di Palapia Kujika pamenang kato kacimpung pamenang mandi rasian pamenang lalu kurang tadi jak lagi. Saka tadi nanya do bataran kato dia do. Tarak kato di panjang elok kato disimpan saja dengan sampah. Rampadang mahani wanang dikumpal lipe lalu petiko sekadar alah orang tak panjang. Elok dikumpal sikit sekilo kabagu. Go banyak anak Syriah di balai saya diku dalam caramu. Banyak orang jadi pandai saya diku ambo dah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.